Helo bawb sy'n mai. Wel, dwi wrthi yn gwneud fy ymarfer corff dyddiol, ond o'n i eisiau neidio'n sydyn ar hwn i ddeud helo wrthoch chi ddilynwyr dysgu Cymraeg efo enfys ac i ddeud hwre, achos o'r diwadd mae'r cyfyngiadau restrictions, cyfyngiadau yn cael eu llacio, loosen, llacio, felly llacio cyfyngiadau, hwre! Oi! Excuse me, 2 meters please, 2 fetr. Lembo. Lembo. Idiot. Lembo. O, dwi jyst yn teimlo fel mam ofnadwy weithiau. Na, ti ddim. Ti'n fam gwych. Ti'n hyd yn chwilio am pethau neis i entertainio? Difyru. Diolch. I ddifyru nhw. Ti'n mynd â nhw i'r traeth ddoi? Mi es i nhw i'r traeth ddoi, do. Ac oedd Mali ar ei ffôn yr holl amser, heblaw pan nath i weindio cae fyny'n llwyr, nes bod o'n crio, ac oedd rhaid i fi adael mewn hanner awr. O'n i jyst yn meddwl sa gweld y môr am y tro cyntaf ers misoedd. Jyst i'n ei lles i ni gyd. Mae hi'n gyfnod anodd iawn, a ti'n neud mor dda. Ac i gyd ar ben dy hun, cofia, mae nhw'n blant lwcus iawn, iawn. Diolch, Nick. Ti wastad mor gefnogol. Clyw fi yn cwyno. Sut wyt ti? Sut wisnos gys ti? Dwi wedi bod i'r optegydd, felly roedd hyn yn antur. Ia, cyffroes iawn. Roeddwn i wedi meddwl gyrru i Castell Barnard i checio fy ngolwg, ond nes i penderfynu mynd i Specsavers yn lle. Waw! Oedd 5 munud yna hedfan, do. Reit, nôl â ni'r dosbarth. Enfys, Ia. cyn i ti fynd, oed ti wedi gwylio fideo gwaith cartref eto? Sti be, ath i'n ben set yna i wrthos yma, felly na, dwi'n mynd i gael cyfle, ond dyna ninion beth da ni'n mynd i wneud rwan. Be? Wel, i di nôl yn dosbarth. Iawn ta, felly nesa, yn wahanol i'r arfer, da ni'n mynd i wylio'ch fideos gwaith cartre chi gyd efo'n gilydd, iawn? A wedyn gawn ni ryw drafodaeth fach ar y diwedd? Sori, Enfys, sa'n meddwl yn fideo fi ddim yn dda i ddangos i bawb? Nick, dwi siŵr bod o'n ardderchog yn abo chdi a diolch i chdi am wirfoddoli fi'n gynta. Na! Na go iawn, mae e ddim yn... Please don't show it! Paid y poeni, sneb yn mynd i dyfeirniadu di'n fama siŵr. Falle ti'n hoffi fi hefyd. Felly, os ti moyn, hoffi ti cael diod gyda fi rhyw noson, neu rhywbeth. Dros video call yn amlwg. Oce, na ni. Dyna fy'n gwaith cartref. Dim yn ddrwg, Nick. Amball i gamdreigliad, fy ngwaith cartra, cofio'r treigliad trwynol a y geirfa newydd, cyfnod clo, galwad fideo. Ia, paid a bod yn ddiog efo hyn. Nawn ni edrych ar un Julie nesa. Esgusadwch fi, dwi eiliad. Hen dro, Nick. Dyna Siôn. Paid, Mali! Iesu, Grist, Mali! Gadlon i cae! Roeddwn i'n meddwl roedd hyn yn romantus iawn. Ie, diolch, Julie. Cofia, Nick, mae bran i fran yn rhywle. Sori pawb, ond mae rhaid fi orffen y wers yn fian heddiw. Iawn, Enfys, dim problem. Fawr.